national.gl, Odsimik aammalu onlinemik unammiffik. Spil.gl. Nukissiorfiit. Tele Greenland aammalu Greenland Volleyball Aqissiarlu aningaasaliisoralugit nunatsinni volleyballimik pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput. Nukappi Fontainep una aallakaatitsineq ammarlualaavippaa. Normu 9-mi kiatillip GSS-iminngaanneersup peqatigiiffiup ilaasortaaffigisamigaqqa suaarutiginnillaataa maanna avalammat, tassa uku unammisut piareerluinnalerput. GSS taartunik kiateqarput, tungujortunik kiatillit tassaapput AVE Maniitsuminngaanneersoq. Kikkut finalimut anngukkumaarnissaannut una unammineq pingaarutilerujussuuvoq. GSS uani unamminermi ajugaasinnaassagunik soorluuna tassa finalimut anngunnissani qulakkiissagaa, ullumi siusinnerusukkut I-69-imut ajugaareerlutik. Taava arnat unamminerat aamma aalajangiisorujussuaq erniinnaq aallartissaaq, KTVI Kangaamiuninngaanneersoq aamma I-69 Ilulissaninngaanneersoq unammissapput. Taakku unammisuusut tamarmik ajugaanissaq pisariaqartippaat finalimut annngunnissamut periarfissaq pigiinnassagunikku. Uku unammisut aallartipput. Sakkortungaatsiartorsuarmik smasherisoqarpoq, AVE-meersulli arsaq attorsimanngilaat, arsarluanimmat pointi siulleq AVE pissarsiarivaa. Peter Rosing aatsaaginnaq smasherigaluarpoq. Albert Skifte 30-assaanngooq GM-ertoq maannakkut arsamik aallartitsivoq. Pointimik pissarsipput. Pilutaq Lundblad. Tassa pissanganaqqissaassaaq, pissanganartuinnaqqissaassaaq kikkut ajugaasanersut. Inuup oqareerneratut ajugaasut, GSS ajugaasaguni finale qanillilertorujussuussavaat. Uanili aamma AVE pisariaqartilluinnarpaa ajugaanissani. Qanormita unammisut? Nukappi Fontaine arsaq anivoq. Taamaalillutillu AVE pointimik pissarseqqipput, maanna pingajussaa pointinnallutik. Nukappi Fontaine aamma pissillaqqittuugami. Sakkortoorujussuarmillu smasherisarluni. Aamma arsaq anivoq. GSS-iminngaanneersoq Peter Rosing smasherigaluarpoq. Taamaalilluni AVE pointimik aamma pissarseqqippoq. Markus Maratsi maannakkut arsamik aallartitsilerpoq. GSS sisamaapput, AVE sisamaapput, GSS ataaseriinnartoq. Qulaatilaannguaannarlugit Nukappi Fontaine pilluatungaanut pointinnatsitsinermik kinguneqarpoq. Massakkut Peter Rosing, GSS. Peter Rosing Nuummut nuunnikuugami, KTV-mi ilaasortaavoq. Nuuneeqqarluinnarlugu. AVE-minngaanneersoq Niels Nikodemussen aajuna arsaq inortungajaavikkaluariarlugu akunnattoortitsisumilli illuatungaaneerlugu ilanini pointinnatsitsivoq, tallimassaa pointinnapput. Arsaq anivoq. Taamaalillutillu AVE pointimik pissarseqqipput, arfinilissaa pointinnallutik. Illuatungaani arnat I-69 pingasoqaqqapput aammalu KTVI sisamaaqqasut. AVE pointimik pissarseqqippoq. Team timeout. GSS-iminngaanniit piumasarineqarpoq. Michael Lennert, GSS-imi sungiusaasuutigaluni arsaqataasoq. Anaaniartarnermut taanna anisaqattaarpoq. Massimi pissassavarpasi anaasissasi. Aamma. Hvis Henning er tæt eller dårlig, bare få den over. Og så køb derfra. Eller? Aamma. Aamma. Kom, kom. Iluarseqqusai annertorujussuanngillat, taamaattoq eqqaasitsissutigiinnarpara arsap illuatungaaneernerani anisinnaveersaarnissaa. Michael Lennert aamma ukioq manna ukiuni 30-nngortorsiorpoq GM-eqalaasarnermini. 1991-imi siullermeerluni GM-ersimanerarpoq. Nukappip illuatungaanut nakkartilaaginnarlugu. GSS taamaalilluni pointinnarpoq. Pilutaq Lundblad arsamik aallartitsisussanngorpoq. Team timeout. Taama allannguisinnaatigisarput tassa. GSS unittoortutut ingerlaleraluartoq. Team timeoutereernermi kingorna angummakkiartulerpoq. Pilutaq Lundblad arsamik aallartitsivoq. Aamma. Arsaq smasherlugu aamma iluatsippaat Julian Papi. Arsamik illuatungaaneerimmat Julian Papi Kofoed. Pointit nikingassutaasut marluinnaasut. Maannakkut qanormi pisoqassava? Claus Egede illuatungaaneeruvoq, GSS-ermiut attoqillannguatsiarunaraluarpaat. Aap. Dommerilli aalajangiipput GSS-imut point tunniunneqassasoq. Arsaq assakaasoq peereeriarpat. I-69 KTVI-lu tamarmik arfinileraarlutik maanna naligiipput arnat unammineranni. GSS angummappoq, 7-7. 7-7. Massakkut aamma GSS aallartitsivoq. Attoqqillanneqarpoq, taamaalillunilu AVI pointimik pissarsivoq. Arfineq-pingasoraarput, arlatik arfineq-marloraartut. Taama naligiitsigalutik ingerlaannassagunik pissangatitsilaavissorniarunarput. Aamma tassa pissanganassaqaaq. Salik Larsen arsamik aallartitsivoq. Claus Egede. Arsaq AVI-p tungaanut tuppoq. Taamaalillunilu pointitigut naligeeqqilerput, tamarmik arfineq-pingasoraarlutik. Nukappi Fontain maannakkut arsamik aallartitsisussanngorpoq. Nukappi Fontain arsarli anivoq. Taamaalilluni AVI pointimik pissarsivoq, qulingiluassaa. Uani GSS-ip patitsarnermini inisseriarnertarnerani sakkortunerartarami taamaalilluni arsaq avataani anisarami. Soorlu timeouterami taanna oqaatigisaat. AVI pointimik pissarseqqippoq. Maanna quleraarput. 10-8. Claus Egede arsamik aallartitsisussanngorpoq. Takkaak. Assersualaavippaat AVI-minngaanneersut. Maannalu pointinik pingasunik siuarsimalaalerlutik 7-7-mut killikkaluarput. Aap. Tamatuma kingorna AaVe angutikkaluarsinnarluni siuaqqiallaqqavoq. Claus Egede maannakkut arsamik aallartitsivoq. Aamma. Ataatsilaannguarlugit illuatungaanuarluarpaa Julian Papi Kofoed. Taannalu aamma Julian Papi Kofoed aallartitsissaaq. Pointit nikingassutaasut marluinnaapput. Arsaq assakaalluni qanillilersorlu. Una kukkunerpivoq taamaattumik pointinnassutaasumik una aalajangiiffigineqarpoq. GSS quleraarpoq, AaVe aqqanilaartoq. Markus Maratse smaserigaluarpoq, netsit qulaatinngilaarlugit. Aajuna. Netsinut arsaq tutsikkamiuk. Pissilluaraluaqaaraasiit. Naligiilerput. 11-11. Uanilu kukkullugu. Arnat unammineranni KTVI 12-8-mik siuaqqavoq. Maannakkut. Nuka Petersen. Kakkaak, sakkortoorujussuarmik. Peter Rosing smasherivoq. Taavalu maannakkut pointitigut taama naligeeqqilerput, maannakkullu arsamik aallartitsivoq Jasper Witzes. Markus Maratsip smashingaa assigisut arsaq anisimmassuk. AaVe pointinik pissarseqqippoq. Albert Skifte aallartitsivoq. Aamma 30-issaa unammeqataasoq. Kakkaak naligiissuarniarput uku immaqa. Joo. 13-13. Nuanneq. Massakkullu GSS nummer 2. Suulunnguaq Ilinngivakeeq. Ilinngivakeeq. Nukappi Fontaine, smasherillualaarpoq, angumerissanerpaat. Oj. Nangaasoorluni, joo, arsaq angumerisinnaagaluarlugu immaqa apulersoraluni. Apulersoraluni. Akunnattuungalaarami, taamaalilluni GSS pointimik ataatsimik siuarsimalaalerpoq. Maannakkut 14-eraarput, arlatik 13-eraartut. Suulunnguaq Ilinnguakeeq. Salik Larsen, smasherillualaarpoq. Saaminni atorluarpaa. Aajuna. Asseeriartut avaqqulluaramigit. Markus Maratse maannakkut arsamik aallartissanngorpoq. 14-14. Nukappi arsarli anivoq. Anisiinnarlugu. AaVe 15-eraarput, GSS 14. Markus Maratse maannakkut arsamik aallartitsissanngorpoq. Illuatungaanooqqarneqarpoq. Suulunnguup qummuugaa. Pilutaq Lundblad iluatsippaa. 15-15. Arnat unammisut KTVI 15-10-mik siuaqqapput setsimi siullermi. AaVe pointinik pissarseqqippoq. Niels Nikodemussen. Natermut tutsitsimmat. 16-15. Assorsuaq naligiipput. Suu, tassa aallarteriakkat tamarmik iluatsittumik naammassineqartarnissaat tassa pingaaruteqartorujussuuvoq. Pointinillu marlunnik maannakkut AaVe siuarsimalaalerput. Niels Nikodimussen. Arsamik aallartitsilerpoq. Aallartitsileraangata nipaarulluinnaqqeqqissaartarpoq. Kakkaak akorlualaavissorneqarpoq. Clausip illuatungaanerpaa. Nukappi. Aamma. Claus Egede. Pointinnatsitsissutaasumik illuatungaaneruvoq. 18-15. Taarsiiniarput GSS-ermiut. Flemming Drexel. Maannakkut isertinneqarpoq. Niels Nikodimussen arsamik aallartitseqqilerpoq. Nukappi. Tamatumuuna iluatsillugu. Nukappi Fontaine. Taavalu Flemming Drexel aallartitsissaaq. Aamma taanna ukiorpaalussuit tassa aamma målportertarpoq. Suu aamma angissutsini atorluartaqaa. Suu. Iluatsinngeqalaarpaat qummoorneqartoq pukkinaalaarneqarmat taamaattumik pointinik ingassutaasoq maanna ataasiinnanngoqqippoq. 17-18. Flemming Drexel. Flemming 1 meter 95-iunerarpoq. Uanninngaanniit anginerulaartoq. Suu, immannguaq. Attoqqillanneqarpoq. Taamaattumik AVE pointinnalluni. 19-17. Massakkullu Salik Larsen. Saamimminik aallartitsissaaq. Qaqutigoortoq saamiusaramik. Illuatungaaneruneqartoq GSS-ip iluatsippaa. 18-19. Pointinik ingassutaasut ataasiinnanngorpoq. Nukappi Fontaine aallartitsissaaq. Arsaq ingerlanerani nalorninartunngortikkamiuk. Taamaalilluni tigusisup tigunerlullugu avamut anisippaa. Arsaq aallaraangami sangujoraartarami. Nukappi Fontaine maannakkut arsamik aallartitsivoq. Kakkaak akoqqarluinnarneqarpoq. Suulunnguup qummuungaa. Claus Egede. Pointimik ataatsimik AVE siuarsimalaaqqilerpoq. 20-19. Arnat unammineranni KTVE 19-15-imik maanna siuaqqavoq I-69-imut unammillutik. Claus Egede maannakkut aallartitsilerpoq. Illuatungaanooqqarluinnarneqarpoq. Aamma. Julian Papi Kofod. Illuatungaanoorilluarpoq. 20-20. Sakkortuumik patitseriartuusaariarlugu sakkutsinnguamik nakkartikkamiuk. Ana. Kakkaak. Kakkaak. Markus Maratsip smasherlualaavippaa aajuna. Ualluit. Kakkaak pissangaatsiarpoq. Netsit qulaammaa qanoq portutigisumik ippa? Eqqaamanngilara. Siaportungaatsiartukasiuk. Pointigut naligeeqqilerput. 21-21. Jasper Pitches, arsamik aallartitsivoq. Aamma. Netsit attorpai. Taamaattumik GSS pointinnappoq. 22-21-mik maanna siuarsimalaalerput. Torrallassuaraluarpai sakkortoorujussuarmik netsit attortuarmit. Aatsaat. Tassalu 22-22. Kakkaak. Nuanniipput. Singalaat. Aamma arnat unammisut nalingeeqqaat KTV 18-20-mik siuaqqalaarpoq. Qanillisimavaat. Pointinik tallimanik siuaraluaramik. Albert Skifte arsamik aallartitsilerpoq. Netsit qulaatinngilaarlugit. Taamaalilluni GSS 23-22 siuarput. Suulunnguaq Ilinngivakkaaq maannakkut arsamik aallartitsilerpoq. Peter Rosingip anginerunerni atorlualaarlugu tassa ammut arsaq nakkartippaa. Tassalu setbold, GSS-ip pissarsiarivaa 24-22. Salik Larsen. Flemming Frederiksenip illuatungaaneruakkini iluatsinngilaa, pointi ataaseq nikingassutaavoq, suli aajuna. Akunnattuungalaarami. Joo. Qummut pissariarnissamut periarfissakilliorluni. Markus Maratsi. 23-24. Uani tanuunikkut taava 26-mut, 26 qaartoq. Suu pointi marluk. Luka Bifontaine. Tassalu sættimi siullermi GSS ajugaavoq. 25-23 aajuna. Taava assiliivik illuatungaanut saatiallariarutsigu. Arnat unammisut sættimi siullermi unammisut malinnaaffigilaassavagut. Maannakkut team timeoutertoqarnerani I-69 18-23-mik kinguaqqavoq. I-69-ip finalimut angussinnaanissaminut uani unamminermi ajugaanissaq pisariaqartippaa. Aamma taamatuttaaq KTV-ip finalimut angussinnaanissaminut periarfissaq pigiinnassaguniuk uani unamminermi ajugaanissaanut pisariaqartippaa. Unamminermi siullermi KTV I-69-imut ajorsarnikuuvoq. Taamaattumik pissanganassaaq una unammineq qanoq naammassineqarumaarnersoq, aamma unammineq malinnaaffigisarput. GSS-ip AVE-llu unamminerat pissanganartorujussuuvoq, aammalu kikkut finalimut angukkumaarnissaannut aalajangeeqataasorujussuulluni. Maja Willumsen, KTV-minngaanneersoq, maannakkut arsamik aallartitsivoq. Bibiane V. Johnsen pointinnatsitsivoq. Taamaasillutillu 19-23 killipput. Una ilisimatitsissutinnguaq naqqiissutigineqarlugu nalunaaruteqarpoq KTV-p isumaa allanngornikuusimammat, tassalu Kangaamiuni timersoqatigiit volleyballtimik ingerlatallit taama ateqalersimavoq. Una siuatigileqarpoq KTV 85-iminngaanniit KTV maannakkut setboldimik pissarsivoq. 24-19. Taamatut ilisimatitsissutigineqarpoq. Setbold maannakkut ingerlavoq. Ai, suli. Pamela May Ignacio pointinnatsitsivoq, 20-24. Nuka Papi maannakkut arsamik aallartitsivoq. Pointinnatsitsillunilu 21-24. Qanilliartorpaat. Aallartittoqalersorlu nipaarukkaangami. Qanormita una naggaserneqassava? Suli akersuusuarput. Nuka Papip illuatungaanuunga qanormita naggaserneqassava? Sivisunaalerpaat. Pamela May Ignacio. Netsit attorneqarput. I-69-ilu pointinik pissarsivoq. 22-24. Angutit unammisut malinnaaffigisut piareerput. Aamma taakku pissanganaqaat. Arnat qanoq ingerlanerat taallattaajumaarparput. GSS piareerpoq, Jasper Vitsis. Peter Rosing. Tassa. Arsaq qilaamut tungajakkaluarsinnarluni, attuutingajakkaluarsinnarluni. Utersaareersoq GSS pointimik pissarsivoq. Flemmingip 60-ilip anginini atorluarlugu ammut naqilaaginnarpaa. Arnat team timeouteerlutik avalaqqipput. Sætti siulleq taakku aamma sivisunaarpaat taaka. Suu. Aamma angutini kingulliulaarlutik taakku aallartinnikuugamik. Jasper Vitsis. Tassa KTV point pissarsiarivaat. Taamaalilluni sættimik ajugaaput. 25-22. Suu. Ukulakuntit angutit GSS aallartitsilerpoq. Jasper Vitsis nikorfanermi qanoq tulleriiaartoqarsimanersoq misissuataarneqalaareermat maannakkut unammineq ingerlaqqippoq. Markus Maratse. Ujunnguup pakasarlualaavippai illuatungaaniittut. Sulunnguup. Sulunnguup. Jesper Vitsis aallartitseqqissaaq. 2-0. Niels Nikodemussen sakkortunngitsumik illuatungaanuunermigut pointinnatsitsivoq. Maannakkullu Albert Skifte arsamik aallartitsissaaq. Ukioq manna 30-ssaa peqataasoq. Peter Rosing. Maannakkullu Markus Maratse pissangaatsiarsinnarluni. Peter Rosing sakkortoqisumik angumereqqarpaat. Kisiannili illuatungaanuarnagu. Taamaasilluni GSS pingasoqaqqalluni siuaqqalerpoq. AVE ataaseqaqqasoq. Suulunnguaq Ilinnguakkaaq arsamik aallartitsivoq. Albrechtip suatungaatigut periassanersoq naatsorsornerliulaaramiuk taamaasilluni sisamassaa GSS pointimik pissarsivoq. Suulunnguaq Ilinnguakkaaq aallartitseqqissaaq. Erik Larsenip angumeralugu illuatungaanuurpaa. GSS pointimik pissarseqqippoq. Nuka P. Fontanip sakkortuumik smasheramiuk. Tassa sætsit tulleriiginnaat ajugaasoqaraluartorluunniit kikkut ajugaasuujumaarnissaat suli nalunartoqartarpoq. Suu. AVE pointimik pissarseqqippoq. Markus Maratsip smashingaa assiisut anisimmassuk. Namminerlu aallartitsissaaq Markus Maratse, AVE Maniitsoq. AVE-lu pointimik pissarseqqippoq. 3-5. Suulunnguup tunniuteriakkit iluatsinnginnamiuk. Markus Maratse aallartitseqqilerpoq. Tassa. Claus Egede smasherilluarpoq. Pointi nikingassutaasoq taamaasilluni ataasiinnanngorpoq. Arsaq utertinneqartoq soorluuna tunniutiinnaraa. Aap. Maakilaas qujasupilorujussuaq. Aap. Kisianni taamaattoq illuatungaani aamma sakkortoorujussuarmik smashiipput. AVE-lu arsartuut ila attupillassimammagu taamaalilluni GSS pointinnappoq. Peter Rosing arsamik aallartitsivoq. Arsaq sangujoraarluni ingerlammat nalornisitsivoq. Ilannguaq Christensenip, naa, Ilannguanngilaq, allanukku klub Thomas Petrussenimut arsaq nalornisoorfigigaa. Claus Egede. GSS-ermiullu akorluarpaat. AVE pointinik pissarsivoq. Salik Larsen uani assiilluarnini atorluarlugu AVE pointinnatsippaa. Niels Nikodimussen maannakkut arsamik aallartitsisussanngorpoq. 5-7. GSS pointinik pissarseqqippoq. Flemming Dresselip illuatungaaneeriagaa assigisut namminneq inissisimaffimmik natianut tutsimmassuk. Massakkut Flemming Dresselip aallartitsissaaq GSS. Markus Maratse. Claus Egede akunnattuutsiarpoq, smasherinissaminut piukkuuttinnguatsiarunaraluarami. Netsit attorneqarsimagunaramik. Naalapput. Kisianni dommerit tillanngillat. 6-8. AVE arsamik aallartitsilerpoq. Immaqa suiallannerinnaata aalassatsikkai. Salik Larsen, AVE aallartitsilerpoq. Inoqanngitsumut kisianni arsaq anisillugu. Nukappik Fontain, GSS, aallartitsissaaq. Tassa arsaq sangujoratillugu ingerlasaarami. Tigussussamut nalernisoornartumik ingerlagaami taamaalillutik pointinik sisamanik GSS-ermiut siuarsimalerput. Nukappik Fontain. Arsamik aallartitsivoq. Tassa piareersimaqqissaavittuaannarnissaq. Pingaaruteqarpoq. Volleyballtertuni pingaaruteqartuaannarpoq. Arnat unammineranni I-69 3-4-mik maanna siuaqqavoq. Markus Maratse, smasherluarpaa, atermullu tutsillugu arsaq anisinnagu. Taamaalilluni AVE pointinik pissarsivoq, arfineq-aappassaa. Claus Egede, massakkut aallartitsissaaq. Julian Papik Kofod illuatungaaneeruilluarpoq, taamaalillunilu GSS aqqaneq-aappassaa maannakkut pointinnappoq. 12-7. Julian Papik Kofod arsaq maannakkut aallartitsivoq. Peter Rosingip illuatungaaneeriakkani iluatsinngimmagu AVE pointinik pissarsivoq. Taava Nukappiaraq Petersen aallartitsissaaq. Nukappik Fontain, assa, sakkortungaatsiartorsuarmik. Akornaqarporli Peter Rosing, aamma sakkortoqisumik. Taamaalillutik GSS 13-8-mik siuarput. Pointit tallimat tingiastaapput. Jasper Vittus arsamik aallartitsivoq. Peter Rosing. Illuatungaaneruvoq, arsarli anivoq. Taamaalilluni AVE pointinik pissarsivoq, qulingiluassaa. Arnat unammisut sætsit aappaanni 6-6. Kakkaak. Naligiittorsuupput aamma tappikku. Suu. Finalimut angussinnaajumallutik tamarmik ilungersortariaqaramik Peter Rosing illuatungaaneeruilluarpoq. Taamaasilluni GSS 14-issaa pointinnappoq. AVE maannamut qulingiluaraqqasoq. Suulunnguaq Ilinngivakkaaq. Arsamik aallartitsivoq. Markus Maratse. Arsarlu anisillugu. 15-9. Mukappi Fontaine illuatungaaneeriarnermini iluatsitsinngimmat AaVE pointinik pissarsivoq 10-15. Tassanilu aamma Salik Larsen assiillualaavippoq. Anginngikkaluarluni pissillaqqippoq. Suu. Markus Maratse, AaVE Maniitsoq aallartitsivoq. Torrallavillugu pointinnassutigivaa. Massakkut 11-15. Maanna Markus Maratse aamma aallartitseqqissaaq. Pointit kingusinaarlutik sisamaanngupput. Aajuna Nukappi sakkortoorujussuarmik patitsivoq smasherlugu. Taamaalilluni GSS. Nukappi assut uani unamminermi arsarluarpoq aasiit. Paasinialaarakku una angutit unammineranni netsit portunerpaaffiat qanoq portutigisarnersoq 2 meter 43. Taamaattumik pissangaatsiartarput. Salik Larsen. Illuatungaaneruvoq. GSS maannakkut 18-eraarluni siuarpoq. AaVE aqqanileraartoq. Arnat unammineranni KTVI aqqanileraaqqalluni siuaqqavoq. Aqqaneq aappassaa maani pointinnapput. I-69-ermiut arfineq-pingasoraartut. Team timeout. Taama una arsartussaagaluarpugut. Anersartuunaat. Nipaaruteqqaagatta. Eqqarsaatigilaarlugu qanoq arsarnerput. Isseqatigisortarakku ammo. Aamma. Qanoq. Qa. Suli. Aamma. Qa. Qa. Ila, isut. To, tre! Tassa allannguutit annertoorujussuanngikkaluit atorlugit AaVE-meersut arsarnertik iluarseriarniarpaat kisianni uani sætimi ajugaasinnaanissaq ajornakusuuleqqavoq AaVE-mut sætimi siullermi GSS ajugaanikuuvoq 25-23-mik. Aqqaneq-marlunnik pointinnapput AaVE massakkullu aallartitsissallutik. Mamuti Niels Nikodemussen aallartitseriassaaq. Aamma. Julian Pape Kofod illuatungaanerulluarpoq. Aajuna. Inoqanngitsumut sakkortoorujussuanngikkaluamik arsaq tutsillugu iliminik nitteneraartitsivoq Flemming Dresel maannakkut arsamik aallartitsilerpoq. Arsaq anivoq. Taamaalilluni GSS iluatsinngulerpaat. Sætimi siullermi arsarluarnerujussuugaluarput. Arnat unammineranni KTVI pointinik tallimanik siuaqqalerpoq 14-9. Flemming Dresel maannakkut arsamik aallartitsivoq. Salik Larsen. Salik. Aamma iluatsinnagu. Massakkullu GSS Flemming Dresel aallartitsissutit piarpoq. Kasper Vittus smasherillualaavikkaluarpoq atorluarpaalli. Julian Pape Kofod illuatungaanerulluarpoq. 22-12. Flemming Dressel maannakkut arsamik aallartitseriartussanngorpoq. Flemming Dressel arsamik aallartitsivoq. Aamma iluatsillugu. Nukappip asserlualaavippaa. Taavalu 23-12. Pointit marluinnanngorput sættip ajugaanissaanik. Ukua sættit aappaat naammasseriarpassuk assiliivik illuanut saatilaarlugu arnat unamminerat aamma malinnaaffigeqqilaarumaarparput. Pointit ataasiinnaq nikingassutigivaat. Jasper Vittus illuatungaanerulluarpoq. Taamaalillutik pointit ataasiinnaq amigaatigilerpaat uani sættimi ajugaanissaminnut. Massakkut 24-12. Juulliaraq. Flemming Dressel arsamik aallartitsilerpoq. Claus Egede. Nukappip illuatungaaneroqqarluinnarpaa. Unalu Albrechtip inormagu. Una sætti taamaasilluni naammassivoq. 25-12. GSS-imut. Taava assiliivik illuanut saatiallalaartuugutsigu. Arnat unamminerat naligiiffioqisoq malinnaaffigeqqilaassavarput. KTVI 14-eraaqqalluni siuaqqavoq, I-69 13-eraartoq. Tamarmik uani unamminermi ajugaanissaq pisariaqartippaat, angumeqqarluinnarpaat, arsaq anivoq, 14-14. Sætti siulleq KTVI-p ajugaagamiuk massakkut naligiittupilussuupput aasiit. Suu, sættimi siullermi 25-22-mik KTVI ajugaanikuuvoq. Nuka Papi arsamik aallartitsivoq. Pamela May Ignatius illuatungaaneroreersoq. Bibiane V. Johansen, Johnsen. Tuli. 14-14-eqqallutik. Kikkummita maanna siuarsimalissappat. Niannguaq Broberg illuatungaanuungaa, KTV periarfissarsiorfigaa, I-69-ilu pointinnappoq. 15-14. Taamaalillutik siuarput. Nuka Papi arsamik aallartitsissaaq. I-69-ermiut arsartuisa ilaat Evgenia Kreutzmann nissumiut nujaartoornermik kiunerisaanik suli arsarsinnaanngikkallarpoq. Unamminermi siullermi I-69 KTV-mut ajugaammat iliminut qanoq pingaaruteqartigisoq takuarput. Unammineralli aappaat aallartilersoq kissassernermi ippassaq nissumiut nujaartoorami. Uani KTV iluatsitsivoq. 15-15. Pointimik pissarsilluni massakkullu Marianne Kreutzmann aallartitsivoq. Pamela May Ignatiup illuatungaanuungaa pointinnannermik kinguneqarpoq, I-69 16-eraarpoq. KTVI maannakkut 15-eraaqqasoq. Rosa Ostermann arsamik maannakkut aallartitsissalluni piareerpoq. Inoqanngitsumut KTV-minngaanneersut illuatungaanerulluarpaat, taamalu 16-16-imut naligiilerlutik. Ukulu angutit aallakaat malinnaaffigisagut piareeriipput. Piareerluarput, dommeri siggariarpat illuanut saatikkumaarparput uku malinnaaffigilaariarlugit. KTV siuarsimalaaqqilerpoq, 17-16. Imminut qaangeqattaatilaarput. Pilunnguaq Lynge arsamik aallartitsivoq. Bibiane V. Johnsen. Malia. Malia Willumsenip illuatungaanuungaa arsaq anivoq. 17-17. Tassalu uku unammisut malinnaaffigisagut piareermata assiliivik illuatungaanut saatipparput, arnat qanoq ingerlanerat taallattaajumaarparput. Uani sættimi AVE-p ajugaanissaanut pisariaqartippaa, uani sættimi GSS ajugaassaguni. Taava unamminermi ajugaasuussaaq taamaasillunilu finalimut unammisussanngussanguatsiarluni. Ila qanillerujussuassava finalimut unamminissartik. Unammineq aallarteqqippoq. Albert Skifte. Maannakkut illuatungaaneerneqartoq arsaq anivoq. Aqqalu Larsen nummer 8 kiatilik maannakkut AVE-mi isersimatinneqarpoq. Maannakkullu Nukappiaraq Petersen arsamik aallartitsilerpoq. U69 arnat unammineranni 20-18-imik maanna siuarpoq. Nukappiaraq Petersen arsamik aallartitsivoq. Kakkaak. Pissipianngilarluunniit. Pissingaarnani patikkamiuk. Aajuna. Takkartippaa. Suulunnguaq Ilimannguakkeeq arsamik aallartitsivoq. Angumeeqqarluinnarpaat. Albert Skiftep ilisarnaatini takutikkallarujaa. Arsaq illuanut tungaanut nakkartilaaginnarlugu Flemming Dressit periartinngitsoorlugu. Albert Skifte aallartitsissaaq. Peter Rosing smasherluarpoq. Arsarlu qilaammut attuummat. GSS pointinnappoq. Tamarmik marloraarput. Maannalu Peter Rosing nammineerluni aallartitsissaaq. Aamma iluatsillugu taamaalilluni GSS pointinnappoq. Pingasoraarput AVE-minngaanneersut marloraaqqasut. Arnat unammineranni U69 21-19-imik siuaqqalaarpoq. Sætsilaappaanni finalimut angunniussuarput. Imaluunniit angussinnaajumallutik. Suu. Ajugaaniussuarput. Appika. Nukappi Fontaine. Aamma illuatungaanerulluarpoq. Suulunnguaq aamma assut tunioraallaqqippoq. Suu. Spasserisartunut toraarsilluartunik tunniussai pointinnassutaasaqattaartarput. Uani. Salik Larsenip illuatungaanuunga pointinnannermik kinguneqarpoq. AVE pingasoraarpoq. GSS sisamaraaqqasoq arnat unammineranni U69 23-19-imik maanna siuarpoq. Qulaatinngilaalaarlugit. Flemming Drechsel arsamik aallartitsissalluni maanna piareerpoq. Kakkaak. Claus Egedep smasherlualaavippaa. Nateq aallartinneqalaartussaassagunarpoq Peter Rosingip angumerseriaanermini tuffia masammat. Aajuna. Aap, aallartinnialerpaat. Arnat unammineranni 21-23 U69-imut. Pissanganaq. Isiginnaartutuannguit nippappallapput. Jasper Richards, illuatungaaneroq, illuatungaanerunerlu kukkuneqarmat. GSS pointimik pissarsivoq. 22-23 arnani. Nukappi Fontaine maannakkut arsamik aallartitsivoq. Titarnerup killerpiarpiannguanut arsaq inissikkamiuk. Ilani pointinnatsippai. I-69 setboltimik arnat unammineranut pissarsivoq. Jasper Viches, illuatungaanerunermini arfineq-pingasoraartitsivoq. 8-4. Maannalu Nukappi Fontain aallartitsissaaq. Sættit aappaanni I-69 25-22-mik ajugaavoq. Qungujunnertalersulaartarlugulu unammisut perujorput. Nukappi aallartitsivoq. Uku unammisut sættitigut 3-0-imik inississagaluarpata unammineq pissanganaqisoq I-69-ip aamma KTAV-ip unamminerat naammassinissaata tungaanut malinnaaffigiumaarparput. Nukappi Fontain arsamik aallartitsivoq. Suulunnguup illuatungaanuugaa Paunangaatsiaq. Qanormi oqartarpat? Qutsiakkut. Qutsiakkut. GSS-imi nummer 12 isersimavoq. Ullumikkut inuuissiortoq. Joshua Jørgensen. Aamma nerisarfimmi erinarsorfigineqareerpoq. Joo. AVE pointimik pissarseqqippoq. 5-11. Salik Larsen. Arsamik aallartitsivoq. Kakkaak Jasper Viches. Kortimik taasagaannik naammassinnilluarpoq. Aajuna. Inoqanngitsumut Titarnerup killerpiannguanut inissilluataaqalugu. Joshua Jørgensen arsamik aallartitsinermini iluatsitsinngimmat. Maannakkut AVE arfinilissaa pointinneqarluni arsamik aallartitsilerpoq. Claus Egede. 6-12. Nukappi Fontain arsarli anivoq. 7-12. Lars Egede. AVE aallartitsilluni piareersarpoq. Illuatungaanooqqarlu Kakkaak periataallaqqikkaangamik. Jasper Viches. Aana. Siusinaataalerpaat. GSS pointinnappoq. 13-eraarluni. AVE arfineq-marloraartoq. Sættimi siullermi naligiingaatsiarsinnarlutik sættit tulliit marluk GSS pointerpaalunnik siuaqqasaqattaarpoq. Jasper Viches aallartitsivoq. Tupinnaannavissumik assorsuaq periataallaqqippoq. Illuatungaanoorneqartoq Nukappiaraq Petersenip illuatungaanuugaa titarneq angunngilaarlugu tuppoq. Taamaasillunilu pointinnassutaalluni. Maannalu Nukappiaraq Petersen aallartitsivoq. Qanormita una naggaserneqassava? Claus Egede illuatungaanerunermini iluatsitsinngimmat GSS pointimik pissarsivoq. 14-8. Suulummi Ilinnguaq aallartitsivoq. Flemming Dresen. Anginini atorluarlugu. Atermut tutsitsivoq. Kort smash. Aajuna. Smash pukkitsunnguaq. Pukkitsunnguaq. 2 meter 43. Sulunnguaq, aalartitsivoq. Kakkaak, Nukappip smasherluataavissorpaa. Arnat unammineranni sætsit pingajuat aallarteqqammivoq. Tamarmik ataaseqaqqapput. Sulunnguaq Qilingivakkeeq arsamik aallartitsivoq. Kakkaak. Kisiannili GSS-ip aamma atermut tutsinngilara. Assorsuaq periataasaqqittarput. Suu. 17-8. Sulunnguaq. Pointinik katersillualaavippoq. Arsaq anivoq. Taamaasilluni GSS pointinnappoq 18-8. Tassa taamatut ingerlaannassagunik 3-0-imik ajugaassappata sætsitigut. Taava unammineq arnat unamminerat pissanganaqisoq. Malinnaaffigilaarumaarparput. I-69 maannakkut 3-1-imik siuaqqavoq arnat unammineranni. KTVI-mut unammipput Kangaamiuneersimut. Tamarmik ajugaanissaq pisariaqartippaat finalimut angussinnaanissamut periarfissaq pigiinnassagunikku. Massakkullu takusinnaavarput. I-69 3-2-mik siuaqqasoq. Peter Rosing illuatungaaneruvoq. Sakkortugaluaqisoq. Akuerluarneqarpoq illuatungaaninngaanniit. Aamma. Aamma. Nukappi Fontanip illuatungaanerulluarpaa. Taamaasillunilu GSS nittenissaa pointinnappoq aajuna. Assigiissussiami piareersimasoqannginnera atorluarlugu arsaq inissilluaannarlugu. Nukappi Fontanip illuatungaaneruraa. Peter Rosing aallartitsivoq. Aamma taamaalilluni GSS 20-raarput. Peter Rosing. GSS. Aamma tassunga aaqqissaaq iluatseqqeriartikkaluarpaa kisianni nitsit qulaatinngitsoorlugit. Massakkut AVI periarnissamut piareerpoq. Aqqalu Larsen. Maanna piareerpoq. Claus Egede. Smasherilluarpoq. Arsaq angumeqqarneqarpoq. Juullualaavippoq uani. Joshua Jørgensen. Illuatungaanerunermini iluatsitsinngimmat. AVI pointinik pissarsivoq. Aqqanileraarput. GSS 20-raaqqasut. Illuatungaanerulerneqartoq iluatsinneqanngimmat AVI pointinik pissarseqqippoq. Aqqaneq-marloraarluni GSS-ermiut 20-raartut. GSS 20 kisarpoq. Aqqalu Larsen, arsamik aallartitsereersoq. GSS kitsani amuaa. 21-raarpoq. 21-12. Taava Flemming Dresen aallartitsissaaq. Tassa uani sætsimik ajugaaguni GSS unamminermi ajugaassooq, taamaalilluni periarfissaarujussuaq finalernissaminut. Finale qanillilluinnaqqissaassavaa. Tassalu maanna 22-ssaa GSS pointinnappoq. Illuatungaani takusinnaavarput KTV-7 7-4-mik siuaqqapput. 7-5. 7-5-inngorput. Jasper Vitsis arsaq inissilluinnarlugu illuatungaaneruvoq. Taamaasilluni GSS pointinik marluinnarnik amigaateqalerpoq uani unamminermi ajugaasuuniassaguni. Flemming Drewsen. Tassalu set og matchbold. GSS-ip pissarsiarivaa. Uanilu Flemming Drewsen aamma aallartitsisumik piareersarpoq. Uku unammisut naammassippata aningaasaliisut ilisarnaataat takutilaariarlugu arnat unamminerat malinnaaffigilerumaarparput. Claus Egede. Illuatungaanerugaluarpoq. Markus Maratsip. Sivisunaalerpaat. Claus Egede. Aamma. Tassalu AaVe pointinik pissarseqqippoq. 13-eraarluni GSS 24-eraartoq. Arnat unammineranni 61-78-imik siuaqqalaalerpoq maannakkut. Pissanganarpasippoq aamma assorujuk. Uku aamma pissanganartorujussuarmik tassa aallartikkaluarput. Sætimi siullermi pointinik marluinnarnik GSS ajugaavoq 25-23-imik. Markus Maratse arsamik aallartitsivoq. Nukappi Fontaine. Smasherillualaavippoq. Tassalu GSS ajugaavoq. 25-13. 25-13. Minut qujaffigisarput aalateriinnarlutik. Takuss. Aningaasaliisut ilisarnaataat takutilaanngualaarlugit arnat unamminerat malinnaaffigilivipparput. Spil.gl Optimik aammalu onlinemik unammiffik. Spil.gl, Nukissiorfiit, Tele Greenland aammalu Greenland Volleyball Aqissiarlu aningaasaliisoralugit nunatsinni volleyballtimik pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput.